Helo, Iwan Evan Zadwy, a fi yw Llywydd Umcb. Umcb yw undeb myfyrwyr Cymraeg Bangor, ac rwy'n cynrychioli pob myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg yn y brifysgol, yn academaidd neu trwy agweddau cymdeithasol o fwy'n myfyrwyr. Trwy ein cymdeithasau, rydym yn cynnig cyfleoedd lŷn myfyrwyr gymdeithasu trwy'n Gymraeg. Eilwyd James Jay yw ein cwrdd â'n arweiniau myfyrwyr, tra bod cymdeithas John William Jones yn cynnig cyfle i rannu llenyddiaeth a pherfformio mewn dramau. Mae gennym ein papur newydd ar-lein y llef, yn ogystal â'r Cymru sy'n trefnu pob math o weithgareddau cymdeithasol. Mae tîmau chwaraeon y Cymru hefyd yn cynnig cyfle i myfyrwyr ymarfer a chwarae rygbi, pêl-droed a phêl-rwyd trwy'r Gymraeg. Fel prifysgol dwyieithog, rydym yn gweithio ydy yn Gymraeg a Saesneg, ond rydym yn falch o fod y brifysgol fwyaf Cymreig yng Nghymru. Os ydych eisiau helpu eraill i ddysgu'r iaith, mae prosiect ffrind Cymraeg hefyd yn rhoi cyfle i ddysgwyr ymarfer mewn amgylchedd anffurfiol ac amddenol. Efo'r cynrychioli'r cwrs Cymraeg, rydym hefyd yn sicrhau byddwch wedi cynrychioli'n deg ym mhob penderfyniad academaidd.